Rajakhor aguliwo Tripura samai kutung thai kutung phalai ro beleno jungjalo wati pamti phaike waisa rosao waisa thamogo haike no jungjalo salburumno abono nugoino khatongoi manjakliya NLFT Hastefa Group ni borom ganang Prosenjit Deborma tini Tribal Welfare ni director ni thani kaisa memorandum yafarka Agartala ni Lake Jomoni hatiwo kaisa Green Market Tripura sarongni bagai kotor khlai hati tangjangna bagai abono tuino visit khlaika Lake Jomoni hatiwo NLFT Hastefa borom gana Prosenjit Deborma logiwo tongo NLFT Hastefa Group ni General Secretary borom ganang Bidan Don Tripura tai kubuini sengkrak ro naidi tamusaka chini notice TV ni mangpliwo Lainnya sana. Ayo ngủ phía này đây. Anh nào đó làm anh nào đó. Lik somini bazar sing guri mani obono sal kedek maromoi sing nugui tongo kami am say ni sini lukurok oro kabangma bahok ni bagai ajina ni phayo nini mukhutung thai kutung rok phalna phailai jago watini jora nugo o watini jora rogo borni nok krei waisa rosawo waisa ba phehel laija jawo omono nugo belai khani kha sajak ang tinini simia sing 2024 4 September India government tai Tripura state government by जों जे एकर्ड खाइ फाइमानि यागलो साल कदमा फाइमानि यागलो जों नुखाजे ओ हातिबो जे सिनि बररक गोबांमा मखुतुं थाइगुतुं फाललाय जावो ओ फालै तंमानि जररक आं गोबांमा बनो नायै बरक बाय कक सावो बवाहाय बौनि अर फालथाय नग्रक गरै दुगान पाट गरै लामा किनाराव फाललाय जावो अबनो नगां बेलायखेन खायरगो ओ खायरंमानि बिसिंतिनाय Sini National Liberation Front of Tripura Original Group ninginai, sini Hastefa Group ninginai, jeng wan choka sini executive body wa jeng abono kok cabona rakha je bahai bono, sini kami am saini lukurok, Agartala city ni bisingo, kaisa Green Market hati, jeng klaiman, o klaimani bagai jeng wan chok tani tini, sing Tribal Welfare Director Nodal Officer sini Peace Accord ni. Boni thani sing memorandum yafarka o yafarmani yagolo o kaise assurance dikha abo naijaknai ebong immediately chung saka jahate suno jaga redi sini je development package ni thekeno chungo nokno tangnai aro chung ngyangya himpano action slai kobang chung tangnai ni wanchuk tongo 100 jona ahai borok a jagao jahate borok manui mukhutung thaikutung phalimanani Tripura market ni sinijangnani Green market ni sinijangnani tai Hastefa foundation theke chung je rimani je khlaina musukmani obo jahate chung success khlaina baginai dino bazar hati rogo chung berainai mani ta tara Green market tangja khangkar wo Tripura sar sine facility manai baba abo to chung nugui kabangma amsai rogo nugui tongo city rogo bongni kubuni dofani borok se jagao dugan koto tongoi tongo haini bagai sini rangbai tangkai to sing sini borokno norinai Tripura dofano norinai Tripura falnai kamiam saini fainai borokno chungo buktu bugino borokno yafarnai ta haise batego haste hapang babai kok gana mutung haste hapangno chungo bono kok kusana musungo sini je sanmani oborok dati sing norina ningthong tai Tripura state government ni authority bo immediately o jagano sungori woi sung jahate sini je development package ni rangbai obono sung tangi mannani dati den tangai jahate sini lukurok Tripura lukurok
Tiprasani kamiam jani fainai muka tung thai tung phalai rok phali manna tinai chung dai te ya phane bagi chung wan chogi tongo abo chung te bo nangkhangke onnono jekhane department o thana nango department thai chung tok salai nai ta Sir, hasto ha bang ko sinaw ni hingga nang khaka. abo to tabuk sia ko borok ta musongno chung je nodal office an thani chung memorandum submit khlaika bo to abo government procedure hisabe no ya pharo je bo rohonai department abono nainai department porini revenue thanai revenue porini ni SDM je area ni SDM naro thanai chung boi bo thangya kok no thangi sainai clear bono ri naita chung nangkok mani sin Tiprasani nangkok mani je agotla city o belai nangkogoi tongo Tiprasaroni muka tung thai tung phalani jaga borok jahate wati pantini jorapano o phalnan mani rongna phali manani tinai chung chini khawo khaboi khuboi ke borokno chung rinani musungo kahamke phalai jahate bung nukhungno naikul thangmanan tina Sir, hasto ha bang ko ko sinay ang kang salandor ni ka yang ha dong mai. hasta hapang ko si ani pore to chung wan chuk nai abo tam khlainai khlaiya abo to chung just ekta memorandum likha belai nangkok mane Tiprasani hati green hati aguli city o area o nangkok mo nangoi tongo aboni bagai chung sanota Sir, paita ko ni sinaw. ani sinimung ke Prosenjit Deborma hastapa ani sinimo National Liberation Front of Tripura Uri Group ni President and Supremo Hambai Thank you.